Wa qad taqaddama hadzal ma'na inda qaulihi al-akwan zahiruha ghurratun wa batinuha adalah abratun. Padahai isi nyang teukandong dalam matan in raghabatkal bidayah zahadatkal nihayah, in da'aka ilaiha zahirun nahaka anha batinun, nyoe makna nyoe telah terdahulu sigoe geuseubut di likot Teungku sideh. Pat makna nyang lagée nyoe nyang sama tapi matan nyang beda. Bak watée kata-kata Teungku matan di likot, al-akwanu zahiruha adalah ghurratun wa batinuha abratun. Akwan, alam seluruh jih. Alam Teungku, seunang, sibulan, itu mandum-mandum jih. Di jih meunyoe alam tersebut itu zahiruha ghurrah. Pandangan jih itu cantik, putéh, memang mamèh. Ghurrah, putéh gleh di takalon Teungku. Dunia itu adalah lahé jih teutap gleh, tapi batén jih itu abrah. Batén jih itu adalah kuto mangat kali. Hi gleh, tetapi batén kuto. Muphom hi gleh Teungku? Meunyoe takalon bajée hana neucih ubé ôk pih, tapi najih na di dalam Teungku. Jadi kuto bajée ureuëng nyang na iéleumé ngon gleh bajée Cina soe göt. Bék takheun bak ureuëng Islam lé Teungku. Ditarék kiban rhah gleh that Teungku. Ha, ha. Mandum tapahu bakri. Ureuëng nyium kuweh ureuëng tanyoe ngon göt nyium kuweh ureuëng peugah lé ureuëng leuka Islam Teungku. Mak muho tanyong lé soe Teungku. Meunyoe ngon harga, ngon rasa terpikat, ngon jih, jih na tanyong Teungku. Ha, beutôi jeuet lah Teungku. Nyang dikeue jih meukat keunan ureuëng Cina meukat Teungku. Meukat jalan Teungku. Weh biasa meukat Teungku. Bolu na timphan na, meukat Cina Teungku. Laén nyium bak Cina nyan ngon tabloe bak ureuëng laén biasa. Amai jih lam nganan Teungku. Oh, teuiboh nyang hana teupeue nyan Teungku. Tetapi kira-kira nyang na akilon, ingat-ingat nyang meukat nyan Cina. Gleh-gleh Cina tapi hana suci. Nyoe ka geutham bak huköm agama jeuet-jeuet hana jeuet bak Cina keu nyan Teungku. Ha, bék troh keunan, meunyoe bék tapeugah nyan hana pajé ié Teungku. Kana ija peugah lewat nyan Teungku peubrek ideh Teungku. Ha. Ka tapita ija nyang geupeugah lé peubrek ureuëng Islam hana pat bloe Teungku. Ha. Ha. Peubrek kilo, peubrek bajée payah hék that Teungku. Tetapi begitulah kira-kira perbandingan nyang neupeugah Teungku. Kemudian di likot ka lheueh geupeugah, "Al-akwan zahiruha ghurrah wa batinuha abrah." Kheun Wahab bin Munabbah radhiyallahu an, "Sahiba rajulun ba'dar ruhabi sab'ata ayyam liyastafida minhu syai'an, fawajadahu masyghulan anhu bi dzikrillah ta'ala." Kemudian neupeugah lé Syekh Wahab bin Munabbah radhiyallahu an, telah geumeulakukan jeuet keu kawan, geumeurakan lé sidroe ureuëng ngon soe meurakan, padé-padé na droe ureuëng, padé-padé na le daripada ruhab. Ruhab nyang basa geutanyoe itu ulama-ulama Yahudi Teungku. Rahib, meunyoe geutanyoe alim ulama kheun. Le that rahib-rahib nyang geumeungon di na teuk geumeungon sab'ata ayyam. Keupeue geumeungon ngon ureuëng nyan tujoh uroe, liyastafida minhu, geuneuk cok manfaat dalam pergaulan nyan, peue atra nyang meuteumé dalam tujoh uroe tameungon ngon ureuëng nyan, peue atra tateumé bacut-bacut. Fawajadahu masyghulan anhu bi dzikrillah wal fikri, fawajadahu masyghulan anhu bi dzikrillahi ta'ala wal fikri la yaftaru. Kemudian geuteumé teuk ureuëng tersebut nyan dari uroe dua lhée ban tujoh uroe, ureuëng nyan adalah masyghulan anhu bi dzikrillah. Di jih masyghul daripada ureuëng nyan dengan menyebut Allah dan dengan berpikir la yaftaru Teungku. Hana pikeran nyang kon pikeran nyang peuna-peuna nyang kuto-kuto hana. Pikeran jroh zikir Allah Taala Teungku. Summa iltafata fil yaumis sabi'. Kemudian geutinggai ureuëng nyan bak uroe nyang keutujoh hana lé geumeungon ngon ureuëng nyan ka sép geukalon. Faqala, "Ya hadza, qad alimta ma turid?" Carông ureuëng nyang taneuk cok lé tanyoe, carông geuh nyan lom kheun. Lé tujoh uroe talom, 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 talom kheun. Ka hana tajak lé. Tanyoe barang nyang tajak lom-lom ka tateumé. Ya, kan? Nyan lôn teupeu, tajak keunan na peue jak lom-lom. Na tateumé kan aku? Ha, nyang kheun lé neukheun, lé neukheun na peue. Watée neukheun, "Ya hadza, qad alimta ma turid?" Maka geukheun teuk, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Ha, nyan jaweueb Ruhab bunoe nangku. Meunyoe nan lôn bri thée keupada gata bék tangieng mantong keupada lôn, geukheun teuk peue atra neupeugah lé beliau, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, wa zuhdu fiha ra'su kulli khairin." Kemudian meuikat até deungon akwan nyan meurupakan jih ulée keu salah, dan hati-hati dalam taudeb lam donya itu meurupakan pangkal untuk akan teujadi keubajikan. Jadi, deungon kareuna nyan, hati-hati bak tamita peue atra nyang tapeureulée. Mita péng beuhati-hati. Mita keududukan beuhati-hati. Mita apapun beuhati-hati, Teungku. Meunyoe taikuti lagée droe supaya nyak lancar nyak udeb, nyan ra'su kulli khati'atin, kon salah. Tapi kira-kira jih meunyoe kana jih, kana langkah awai, kana memang itu ulée jih, nyang laén udeb droe, Teungku. Ha, pakon udeb. Meunyoe bak phon tabeuet langkah deungon tatempuh jalan nyang hana gét, maka dengan sendirinya adalah akan lahé payah tapeubuet hana gét. Meunyoe hana tapeubuet hana gét, sama dengan jih han teututup hana gét nyang kana, Teungku. Nyan syarat nyan. Ah, tapeubuet salah, harôh talakukan salah beurikot jih nyak teututup salah nyang kana. Meunyoe hana talakukan salah ngon salah, kheun, sigohlom ureuëng nyang meusulet, han teututup sulet nyan meunyoe hana meusulet 70 goe teuk likot nyan. Baru tutup sulet nyan. Ha. Pangkai ka tapeuteubiet di luwa daripada garéh, meunyoe hana tamita ngon puwoe pangkai nyan ilée. Gét keupeue abah nyoe, gét takeubah nyoe. Jadi, sama dengan jih, di samping hal nyang laén, memerlukan kira-kira penutupan akhir barang nyang ka tapeugét. Oh, bék tapeugét barang nyan, mungkin han troh tujuan. Nyoe tabicara, han troh tujuan hana peugét. Hana si hana peugét nyan troh tujuan. Ini kok ka meukleh lom nyoe. Barang nyang larang hana tapeugét tujuan troh, itu boleh-boleh mantong neukheun. Akan neukheun lé Teungku, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah, wa zuhud fiha ra'su kulli khair." Hati-hati lam dunia itu merupakan modal utama untuk akan terarah kepada kebajikan. "Wa ta'fiqu tahtaju, wa taufiqu najahu kulli birrin, fahzur ra'sa kulli khati'ah, warghab fi ra'si kulli khair." Kemudian neupeugah lé Teungku, "Wa taufiqu najahu kulli birrin. Wa taufiqu najahu kulli birrin." Meunyoe na meurumpok peutunyok Allah Taala itu najahu kulli birrin, merupakan kunci, merupakan alat pembukaan ubena kebajikan. Sama dengan sidroe ureuëng baru mengarah kepada kebajikan, langkah pertama sebagai alat buka rauh, itulah taufik. Kalau demikian, karena nyan alat di samping zuhud, mohon kepada Allah beumeurumpok taufik. Rabbana, wa inda meudoa, wafiqna lima tuhibbuhu warda. Kan doa geutanyoe lé seumayang cit na, Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Mana taufik itulah neubri lé Tuhan saboh keukuatan, deungon keukuatan nyan nampak barang salah, salah serta ék beujiôh, dan deungon keukuatan nyan kira-kira nampak barang beutôi, beutôi ék beujiôh, ék peubuet. Meunyoe meunan barang nyang tapeubuet nyan salah, leumah, nyoe beutôi. Nyan tanda goh teubuka taufik. Barang nyang tapeubuet nyan beutôi, leumah, nyoe salah. Barang tapeubuet nyan kon taufik. Lalu barang nyang tapeubuet nyan beutôi, leumah beutôi, tapi hana ék peubuet, gohlom teumé taufik. Balée jih barang salah, leumah salah, gohlom ék peujiôh, sama dengan keupeue peugah meunan, memang nyoe ka salah, leumah ho tajak, hana payah lé Teungku. Nyan sama dengan hana meurumpok taufik. Meunyoe taufik gohlom neubuka lé Allah Taala kepada sidroe hamba, maka neukheun lé Teungku, "Wa taufiqu najahu kulli birrin." Meunyoe memang gohlom na, maka pintoe keubajikan sagai gohlom teubuka. Meunyoe meunan bakri, fahzur ra'sa kulli khati'ah. Beuhati-hati, bak yo bacut, dan jauhi lé gata beutatakot. Peue nyang tapeureulée tatakot? Nyang tatakot lah, peue tatakot? Ra'sa kulli khati'ah. Ulée keusalahan, yaitu nyang na di likot bunoe, peue atra, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Nyoe nan bék mikat atra nyan. Warghab fi ra'si kulli khair, dan adalah seunang, galak, dan kemudian meusunggoh lé gata, cari lé gata nangko, dan rindu lé gata, tagalak lé gata, hai manusia, pat tapeugalak até, fi ra'si kulli khairin, bak tatamong meurupakan pintoe peurtama, langkah peurtama untuk jeuet keupada keubajikan, peue atra langkah peurtama ataupun ulée keubajikan, wa zuhdu adalah ra'su kulli khairin. Kemudian, wa tadarra' ila rabbik, dan tadarruklah kamu kepada Tuhan kamu, penyerahan diri sesudah tatamong lé nyan, serah diri kepada Allah Taala, ay yahaba laka najaha kulli birrin. Kiban peugét geutanyoe tatadarru', pencerahan diri geutanyoe kepada Allah Taala, peue nyang tapeugét. Hot teuseurah droe kepada Tuhan, peue nyang tatadarru' bak Allah Taala. An yahaba laka, mudah-mudahan Allah neubi keu gata, peue neubi, najaha kulli birrin. Allahumma iftah abwabal khairi. Neubuka ya Teungku taufik droe, neubuka pintoe kebajikan dan pintoe keulepasan. Maka sama dengan talakée lé geutanyoe peue, najaha kulli birrin. Qala wa kaifa a'rif dzalik? Kheun pakon teupeue nyang meukeusud lôn ya eu nyoe. Nyan ka taminah dan tajak uroe teujoh, ka troh meukeusud teuh. Teuh nyang mungkin teupeue nyang tujuan lôn nyoe. Ha, nyan keuh keulan. Tujuan até keu barang hana deuh. Hana peugah lôn jak keunan, lôn jak peugah nyan hana di Teungku. Pakon geuteupeue ka tapeugah. Hana tapeugah deuh Teungku. Pakon deuh, mungkin ureuëng nyoe leubeh trang, leubeh gleh mata até Teungku, dan geutanyoe. Pakon keu jak gleh, karena sinar iman leubeh kong, leubeh tinggi Teungku.